Shaina hér. Ná, þetta frábæra víti og þær eru komnar aftur inn í leik. Sendingu, Mackenzie er að komast í færi hér. Fellur og María Dögg er brotleg, það dæmt víta. Shaina mætir á punktinn og hún skorar af öryggi, jafnar þennan leiki. Engin ræðst á þetta og þetta fyrsta markið. FH-ingar komnar yfir. Liggur á Mattisson og þetta 2-0. Nei, bjarga á línu eða hvað? Hvað er að gera? Starra dans og boltinn endar í netinu og það Shaina sem að kemur FH-ingum í tvö. Nú FH-ingar vinna boltan. Senda strax frá sér eða hvað? Margrét Brynja komin hana í fyrirgjá stöðu, reynir að leika á. Keflinga Ester og þarna sigurinn gull tryggður. Ester reynir að koma sér í pláss, Mackenzie en þá með boltan og hvað gerist hér? Þetta mark, þetta ekki mark? Mér fannst eins, jú, mark er dæm. FH-ingar eru komnir yfir, já, ný. Boltan eða tapa boltanum, Mackenzie Marie George komin í dauðafæri og útskorar. FH-ingar eru að jafna. Skot í stöngina og Hildigunur Ír fylgir þessu eftir og hún að koma að vinna sér betur og betur inn í þetta og hvað þetta laglega kemur boltanum hér áfram í áttina að Söru Saramón Dóra tekur boltan með sér inn í teig, tekur skoti, kloppar með Lissu og er að Settin inn á teig frá Shaina, það fyrsta mark leiksins sem komið. Það Valgerður. Kalla, mætir henni ekki tóm hikið, hún veit að hún snýr bara með sig og hún fer allalegi bakið á henni. Mackenzie en það með boltan kemur að fyrir markið og það Sara Montoro sem að koma að fá í 2-0. Já, FH-ingar hér inn á vítateginn og þetta hættulegt og þá það Hildigunur og hvað gerir Hildigunur með skotið? Og Hildigunur Ír að koma FH-ingum hér yfir 1-0. Fínasta sókn hjá FH-ingum, Mackenzie komin hér upp hægra megin. Hvað gera hér fyrir á vítateginn, sendi boltan fyrir, ég skot og FH-ingar eru komnir í 2-0. Ester Rós að setja hér að Þetta skoti, fyrsta mark leiksins, kemur hér á fimm. Bolti þarna, ó, þessi endar í markinu. Eftir slétta 69 mínútur. Það bara spurt. Þetta fínt bolti og skalli frá Heidi og hún að minnka hérna muninn. Fínt skalli hann frá Heidi. Aftur Ester og frábært hlaup hjá Elínu sem kallaði hátt og snjallt á boltan. Og það að minnka muninn staðan orðin. 3-2. Og við erum komin inn í uppbóta tíma. Hotspinna, hann skalli frá. Muriel Tjernan mætt hann niður á markteik til þess að hjálpa til. Hildigunur tekur vel. Þetta Margrét afsakið, fín sendingin í teginn og þetta fyrsta markið. Ester Rós að koma FH-ingum yfir í uppbóta tíma fyrir hálfleiks. Framlandslið í síðasta verkefni en hér eru FH-ingar komnir inn á vítateginn. Mackenzie hér gerir enn með hælspyrnu, Shaina sendir boltan fyrir. Vigdís Hedda setur fyrsta markið og við erum að tala á sjöttu mínútu. FH-ingar komst Edda Friðriksdóttir. Mackenzie. Frábær reyfing, hvernig hún snýr hann af sér, Mackenzie komin í fína stöðu, hann að Mackenzie lætur vaða þetta og þetta er mark! Hún jafnar leikið fyrir FH, frábærlega gert og Mackenzie bakja. Hæra megin sending hér. Það er ekki á samverja þarna, en stutt hreinsun hjá Selfyssingum, Shaina með boltan, Shaina reynir bara skot og þessi festan á inn. Hún nær hér forustunum fyrir FH 1-0. Shaina Ashouri með Þetta er færi, dauða færi. Þar Margrét sem að skora annað marka. Mackenzie á fullri ferð. Mackenzie
Mackenzie, laumanum hér og snæti sig. Marius var að koma til FH og hún bætti þriðja markinu við hér. Frábær sending frá mættu 35 minútur. Bara sjálf áfram hérna alla leiðin í teginn. Lítur út, þar Hildigunnur, hún nær skoti og að skora fyrsta marki loksins, loksins fyrir FH í þessum leik. Fá og Harpu, Harpa leitar inn á teginn, kemur með sendinguna. Þetta Marja aðeins og Shaina skila sér hana, Shaina fyrir á hægri fótinn og þetta skot syngur í netinu. 2-0 fyrir FH, hann hlaut að koma. Upp á Mackenzie. Mackenzie með fyrirgjöfina og þetta sjálfsmark eða hvað, Sunneva Hrönn. Hættuleg, setur boltan út til hægri á Mackenzie. Og það að minga muninn, Margrét Brynja skallar þessa fyrirgjöf. Snædsi Maríu sem að hitta hann ekki hana Hildigunnur með skoti í Arnur Sif og Málfríður Hanna liggur þarna ennþá eftir er að Snædsi á teginn þarf svo litla snertingu Tony Presley með skrítið og Snædsi Maríu